E monde d'Occitània e d'alhurs, siatz los planvenguts aneit a Besièrs entad aqueste ueitau D'ÒC Show, un D'ÒC Show de qui's va passar au còr de Besièrs. Aneit qu'èm au CIRDÒC e que vam parlar, oh, atencion, que vam parlar de patrimòni, e lo patrimòni deguens tots los sues aspèctes, que parlam de creacion, que parlam de pedagogia, mes abans de començar, que vos perpausi lo programa d'aqueste ueitau D'ÒC Show, siatz los planvenguts. Alavetz, aneit, entau programa d'aqueste D'ÒC Show au còr deu CIRDÒC, que parlaram de patrimòni, que serà question de patrimòni, que vam véder tots los mestièrs ligats au patrimòni culturau, de qui sia materiau o immateriau, e tiò, l'Occitània que's professionaliza tanben. Que parlaram tanben de patrimòni culturau immateriau, dab notadament imatges deus animaus totemics, qu'ei entà jo qu'ei ua descubèrta e que'm hè hèra plaser de descobrir aquò. Puish après, ua auta mission deu CIRDÒC, de qui ei la pedagogia, qu'espiaram quauques films produsits peu CIRDÒC e que i aurà monde de l'ensenhament entà parlar d'aquò. Puish après que parlaram de creacion, pr'amor lo patrimòni tanben qu'ei ua influéncia entaus creators, donc qu'espiaram film d'animacion ligat ad aqueste patrimòni. E fin finala, que parlaram de creacion contemporanèa. Siatz los planvenguts aneit a Besièrs, que i a lo camèl de fuòc que nos atend. Mes entà començar aquera emission, e qu'ei ua tradicion, e qu'ei quauquarren de hèra important entà ÒCtele, que vam deishar la plaça, la plaça aus petits de qui cantan e que vos arretròbi just après. Bona escota, a totara. Ua aclamacion entaus petitons. E, francament, qu'avetz cantat de plan. Bon, quin va la còlha, los petits? Qui vòu parlar aquiu? Ah. Quin t'apèras? Faustina. E d'on arribas? De Mireval. Bon, que pòdes explicar çò qu'ei aquera canta? Ben, es un cant que parla del còr e lo canto per cette émission. Enfin, cette... Bon, e que t'agrada d'èster dab nosautis, aneit? Ò. Bon, e tu que vòs díser quauquarren tanben? Non. Un aute? Non, ben, segur que i a un detzenat de qui vòlen parlar. Que vòs díser quauquarren, tu? Non. Bon. Clamença, que pòdes explicar d'on arribatz e aquera canta? Ok. Alors, ben, venèm de Miraval, sèm una escòla bilingua que va de la mairala, de la pichòta seccion al CM2, amb l'escòla elementària, vaquí, e donc es amb plaser que sèm venguts aquí per cantar aquesta cançon aquí. E ben, hèra plan, en tot cas, mercés plan, joenessa, d'auer cantat e d'auer ubèrt aquera emission. Mercés, Clamença, e tà un aute còp. E que podetz hèr ua auta aclamacion. E que vam atacar aquera emission dab ancians joens, qu'ètz mès vielhs que aquera còlha, que vam parlar d'aqueste CIRDÒC, d'aqueste Centre Interregionau deu Desvolopament de l'Occitan, en companhia de tres personas. Prumèrament, qu'èi lo plaser de recéber Sénher Assier, quin va, qu'ès en forma? Qu'as un micro aquiu? Ah, ò, que cau prénguer lo micro. Qu'ei mès simple entà. Ai pas encòr de mestièr. Ah, ò, bon, que va anar. A costat de tu, qu'avem lo plaser d'arcuélher Sandra Joan. Puish, qu'avem lo plaser de recéber quauqu'un de qui ei ligat au CIRDÒC, dab la region Lengadòc-Rosselhon, en la persona de Sénher Vialard. Adishatz. Adissiatz. Que vau atacar dab vos, Benjamin, tà explicar au monde, de qui son pas forçadament de Besièrs, explicar çò qu'ei lo CIRDÒC, tot simplament. Alors, tot simplament, es un pauc complicat, perque lo CIRDÒC es una aisina un pauc gròssa, que fa un molon de causas, e dempuèi fòrça temps, anam festejar nòstres 40 ans l'an que ven. Doncas, per far lèu e simplificar un pauc, mas es fin finala, belèu la melhora definicion, fasèm per la lenga e la cultura occitana çò que la Bibliotèca Nacionala de França fa per la cultura d'expression francesa. Sèm fin finala una mena de bibliotèca nacionala occitana, vaquí, doncas, amé tot çò qu'es la foncion d'una granda institucion culturala pel salvatge, la preservacion e, subretot, la difusion e la transmission. Abans de deishar la paraula a Sandra e a Philippe entà apregondir aqueste subjècte, que vos perpausi d'espiar un film de qui explica çò qu'ei lo CIRDÒC, lo sué foncionament e las suas missions tanben. Lo CIRDÒC es un establiment public creat en 1998 a l'iniciativa de la vila de Besièrs e de la region Lengadòc-Rosselhon. Fa la seguida amé l'associacion CIDÒC, que foguèt creada 20 ans avant per un òme coma Yves Rouquette, Robert Sicre, Jacques Boisgontier, a la seguida d'una mòstra, 1000 ans de cultura, de literatura occitana. Sèm aquí a Besièrs, amé una mediatèca fisica, sèm aquí dins la mediatèca. Donc, es possible sus plaça de consultar de libres, mas tanben d'imatges, de sons, de vidèos, de tot, perque es una mediatèca publica. E i a tanben, dempuèi qualques annadas, la volontat, coma Centre Interregional de l'Occitan, de trabalhar realament per espandir aquela cultura gràcia a las novèlas tecnologias. Donc, es a dire, es lo projècte Occitanica. Occitanica es la mediatèca numerica enciclopedica dedicada a la lenga e a la cultura occitana. Lo public pòt trobar de documents numerizats, de libres, tanben de vidèos e de documents sonòres. Donc, Occitanica prepausa ua pagina d'acuèlh que balha accès a diferents contenguts, que se pòden estar de fotografias, cartas postalas, vidèo, ua bibliotèca, l'actualitat de la cultura occitana, ua enciclopedia. L'originalitat d'Occitanica es d'amassar de ressorsas de diferents luòcs de produccion. I a de productors que son d'establiments documentaris, mès tanben d'associacions, de personas fisicas. Donc, nos permet de ligar d'informacions que fins a uèi èran separadas pr'amor de questions de frontièras patrimonialas, geograficas, qu'Occitanica vòu despassar. La còla del CIRDÒC aquí a Besièrs se compausa de 13 personas. I a un pòl qu'es dedicat al patrimòni, que trabalha a la salvagarda e a la valorizacion de las colleccions que son aquí. I a tanben un pòl que trabalha per la mediatèca fisica, per preparar totes los documents que son aquí, trabalha tanben a la difusion de las mòstras itinerantas que son creadas cada annada pel CIRDÒC, pel public, dins lo CIRDÒC e defòra. Donc, aicí sèm dins lo magasin del periodic. I a 2000 titres de periodic e revista occitana. Actualament al CIRDÒC avèm una mòstra sus la guèrra de 14, e dins aquela mòstra se tapa de documents qu'avèm aicí, c'est-à-dire de revistas. E aquesta revista se tròba dins la mòstra que anem veire dins l'ostal. Aquí sèm dins la mòstra Lenga de guèrra. Lenga de guèrra es una mòstra, es un testimòni de la lenga occitana durant la periòda de la guèrra de 1914. Aquela mòstra es facha al CIRDÒC, e la màger part de documents, donc, son de las colleccions del CIRDÒC. Mai i a un fum de causas sus la guèrra de 14 que se trapa dins las familhas, dins la bibliotèca, dins las archius, e que son confiadas al CIRDÒC per aquela mòstra, coma totas autras que se fan al CIRDÒC. Es a dire que nautres aicí sèm un luòc ont se presenta tot ce que se fa en occitan e tot ce que es escrit e que se consèrva en occitan. Alors, vaquí lo manuscrich de pregàrias dels Augustins de Brinhòl. Es un libre ancian, ambe de pregàrias en mantuna lenga. Aquí avèm de latin, de francés e un pauc d'occitan. Alors, avèm de documents, de manuscrits, de documents editats tanben, de libres, de disques, de DVD tanben, per la conservacion. De particions, alors avèm de particions editadas e de particions manuscrits, coma aquel, los Vieux airs du Quercy ou d'autrefois. Donc, una particion manuscrita. Avèm de placas de veire, coma aquel, qu'es un depaus d'una familha d'Aude. E avèm tanben de documents sonòrs, coma aquel pro rar, qu'es un rotlèu de cera. Alors, vaquí, sabèm qu'es l'aire de Magalí, de l'opèra Mireille, cantat per un duo. Avèm pas pus d'informacion per lo moment, mais... Doncas, lo principi del CIRDÒC es qu'es un establiment public dedicat al patrimòni occitan dins totas sas formas, sa diversitat. Alors, vous travaillez sur les kamishibaï ? Oui. Que l'avem vist, tot un hèish de causas deguens aquela colleccion. Sandra, tu que tribalhas aquiu au CIRDÒC, qu'ei çò qu'ei la tua mission aquiu, laguens aquela estructura? Aquí trabalhi a l'entorn de la cooperacion, es a dire que sèm un centre interregional, doncas a l'ora d'ara la ret del CIRDÒC e subretot la ret occitanica de la mediatèca numerica son 75 partenaris, un pauc pertot, en França, de segur, mas tanben en Espanha, en Itàlia, e trabalham tanben amé los centres d'archius que son de l'autre costat de l'Ocean Atlantic, per exemple. Qu'ei important entà vos de balhar ua dimension europenca au CIRDÒC, de collaborar dab monde de qui son pas forçadament ligats a la cultura occitana? Ò, pensi que sèm dins una dimension mai internacionala, finalament, qu'es una cultura dubèrta, vivanta, e es gràcia a de cercaires que son luènh, per exemple, al Japon, que la cultura continua d'avançar, d'èsser coneguda. Justament, actuaument, lo CIRDÒC qu'ei ubèrt au public, que i a causas a espiar, que i a exposicions? De segur, tota l'annada prepausem aquí al CIRDÒC o defòra, perque son de mòstras itinerantas, de mòstras coma la que es dins la mediatèca, a l'entorn de la guèrra de 14-18, perque es d'actualitat, es important de donar un biais un pauc diferent amé la question de l'occitan, mas tanben de las autras lengas de França. Que'm viri de cap a vos, Benjamin Assié, qu'auem vist qu'auetz ua colleccion hèra importanta, qu'ètz un pòle de la BNF, e que'm pausi ua question, dempuish aqueste vrèspe, perqué i a pas aciu a Besièrs au còr deu CIRDÒC, i a pas lo libe de la Crosada de qui ei a París e de qui aparten a la BNF, justament? Ah, uf, granda question. La BNF, la Bibliotèca Nacionala de França, consèrva mai que la Cançon de la Crosada, d'òbras remirablas, los grands cançonièrs dels trobadors, fach en Itàlia, ja en defòra d'Occitània, vaquí. Donc, si es a la BNF a l'ora d'ara, aquò vòl dire plan que la literatura occitana e la cultura occitana tota es remirabla dins lo patrimòni de totis los francés e lo patrimòni de França, e aquò es important, vaquí. En fach, l'idèia es qu'es una institucion culturala mai jove, lo CIRDÒC, e que los grands manuscrits medievals sèm en contacte tanben amb la Bibliotèca Nacionala de Russia, la Bibliotèca Nacionala d'Anglatèrra o la Bibliotèca Vaticana, puèi que los caps d'òbra occitans foguèt crompat e colleccionat per los grands monarques, los papes, pendent, dins l'istòria, puèi que èra francament de caps d'òbra universal, e es per aquò que a l'ora d'ara son dins de grandas bibliotècas. Mas aquí tanben avèm qualques caps d'òbra, las colleccions del CIRDÒC. E justament, quin, tu, vos qu'auretz a díser, qu'auetz com cap d'òbra justament aquiu au CIRDÒC? I a òbras importantas. Ò, de ne causir un seriá domatge. Diriái que lo cap d'òbra cambia cada jorn, es la novetat en occitan que sortís, aquò es lo mai important, es a dire la cultura viva que continua. Vaquí. A costat, las colleccions que son servadas aquí son mai de 150 000 òbras del sègle 13 fins a uèi, donc es una colleccion remirabla e que fa l'atraccion internacionala e europenca del CIRDÒC. Vaquí, e avèm qualques causas un pauc preciosas, mas disi que francament, çò qu'es important es cada òbra novèla de musica, de literatura que dintra cada jorn e qu'es creada cada jorn en Occitània a l'ora d'ara. Merci. Que vam deishar la paraula adara a Philippe Vialard, qu'ètz cargat a la cultura occitana a la region Lengadòc-Rosselhon. Qu'ei çò qu'ei lo vòste ligam dab aquera estructura de qui veiem qu'ei ua estructura hèra importanta entà la cultura nosta? Per començar, vòle desexcusar lo sénher Matèu, qu'es elegit a las lengas regionalas en Lengadòc-Rosselhon, es pas poscut èstre aquí. E avèm tanben encargat de mission per lo catalan. E avèm las dos lengas aquí sus la region. Lo CIRDÒC, ben, per la region Lengadòc-Rosselhon, lo CIRDÒC, sèm fièrs d'aver aquela institucion sul territòri. De segur que nos permet d'èstre un partenari ieu, dins mon trabalh, per far lo Tot al Festum, vau trabalhar amassa amb lo CIRDÒC, de segur, per far de projèctes tanben, e dins l'educacion, dins la creacion, tot aquò. Bon, sèm totjorn en tren de nos telefonar amb lo director. Donc, es important per nantres, e atanben, amb lo CIRDÒC, la region Lengadòc-Rosselhon brilha un pauc pertot, en interregionalitat, en internacionalitat, de Japon jusqu'a Bordèu, aquí. Donc, es important. E la region Lengadòc-Rosselhon es aquela que es a la debuta d'aquela institucion. Donc, l'ajudem bravament, o assagem de l'ajudar lo mai que podem, amb quauques sòus. Que'n cau. Ne'n cal. E d'ua faiçon mès globala, quin espiar e portatz vos sus la situacion de la cultura e de la lenga occitana deguens la region Lengadòc-Rosselhon? Sai pas, es dificil per ieu, arribe, ère partit un pauc a l'estrangièr, donc torne arribar dempuèi 2 ans, donc vaquí, e me semble que i a una espècia de, cossí dire, i a de mai en mai d'atencion sur aquela lenga, sur l'occitan. Bon, sabent que dins la region i a de luòcs ont l'occitan es parlat, sus Aubrac, es bravament parlat, mais bon, es de mai en mai estudiat atanben, i a de creacion d'escòla immersiva, d'escòla bilingua, donc aquò, donc, quò fa de bon, e i a de mai en mai atanben de creacion. E aquò, quò fa plaser, vesent coma aquò que, bon, es una lenga viva e que i a de bon. Que vam veire aquò deguens la seguida de l'emission que representem. Que'm viri de cap a Sandra, qu'auem vist e qu'auetz ua colleccion hèra importanta, e i a endrets deguens l'Occitània actuaument on auetz pòc de causa o que i a endrets enqüèra on qu'auetz a anar cercar o colleccions nauèras, que i a endrets on n'auetz pas tròp de materiaus culturaus, justament? Pensi que de pertot i a de causas. Lo problèma es de saupre ont son las causas. Es lo trabalh del CIRDÒC tanben, de trabalhar amassa amb las bibliotècas, los centres d'archius, per veire e far conéisser las colleccions occitanas dins la colleccion generala d'aquelas bibliotècas, per exemple. Plan. Benjamin, que vam espiar imatges deus animaus totemics, se pòdes díser quauques mots a perpaus d'aquò. Pr'amor, per exemple, jo que soi gascon, qu'ei quasiment ua descubèrta aquestes animaus totemics, e explicar d'on arriban aqueras imatges, de qui son estat hèitas dauant lo CIRDÒC, que cresi. Ò, aquò es plan d'aquí, mas apèi auretz tanben lo Claudi Arranc sus un platèu que podrà tanben vos ne parlar mei que ieu, mas aquò es vertadièrament la cultura viva. Cultura viva, mas qu'es enrasigat dins un passat millenari, vaquí. Doncas, aquí i a efectivament una tradicion totemica, es a dire que las comunautats an un totèm, que pòt èsser un animal qu'existís, coma lo polin, vaquí, un animal imaginari. E es interessant per de que aquel animal fa part de la vida vidanta de la comunautat e participa efectivament del moment joiós, dels moments malurós, es vertadièrament, vaquí, çò que se son un totèm. E en particular, doncas, a Besièrs, amé lo camèl, e efectivament, amé Pesenàs, amé lo polin, que son dos grands animals ancestrals, e devi dire que lo polin de Pesenàs es inscrit al patrimòni mondial de l'UNESCO. Que vos voi mercejar, tots tres, d'èster venguts sul platèu. Merci au CIRDÒC de nos auer arcuelhut de coma cau, pr'amor qu'auem avut un hèra bon arcuelh, e que vos perpausi adara d'espiar los imatges amatoras de qui son estat hèitas aquiu dauant lo CIRDÒC deus animaus totemics. Donc aquí vesèm efectivament los animals totemics que son recampats a l'escasença de Tot al Festum, avèm parlat un pauc de la region, qu'es lo partenari gròs del CIRDÒC, membre fondator e partenari gròs, e doncas a l'escasença de Total Festum, lo grand festenal regional de las culturas occitana e catalana, lo CIRDÒC e la region an amassat totis los animals totemistas que vesèm aquí viure amé los còls, aquí lo polit de Pesenàs, aquí davant, e en darrièr lo buòu de Mèze. Vaquí lo buòu de Mèze, qu'es portat per la generacion, vaquí, que ven d'aver 18 ans. Lo Trebus lupis de Corglonh-Terral, qu'es un animal novèl, i a d'animals tot ancestrals e d'animals novèls. Es una tradicion qu'es pro viva, vaquí. Après lo buòu que va chapar lo mond, que va chapar los enfants amb sa boca granda. Mercés plan entad aquestes imatges, e adara que vau arcuélher Joana de qui nos va explicar çò qu'ei aqueth siti qui s'apèra Occitanica. Doncas, Occitanica es, en mai de propausar de documents numerizats, es tanben un ensemble d'aisinas per la coneissença del patrimòni e de la cultura occitana. Doncas, i a, per exemple, coma aisina, lo Trobador, que es lo catalòg collectiu de las colleccions occitanas dins los establiments partenaris del CIRDÒC, ont se pòt trapar, doncas, tots los libres en occitan e sus la lenga occitana. Donc aquò qu'ei en linha, dejà, que i a, e que podetz díser lo nom deu site justament entau monde. Es lo Trobador, doncas, la maquina que tròba los documents. Qu'ei automatic. Bon, Joana, mercés plan, que vos conselhi d'anar véder aqueth siti e que vam contunhar aquera emission, que vam anar parlar de patrimòni culturau immateriau dab tres invitadas, que soi vesiat, qu'ei chança, que soi dab hemnas. Adishatz, brave monde. Que va? Que va plan. Bon, en forma. Que vam atacar dab tu, Sòfia. Donc, se't pòdes presentar, díser çò que hès aquiu, d'ua faiçon tota simpla. Ieu soi bodegaira, bodegaira e musicaira professionala, e soi plan urosa de viure de cultura occitana. Plan, a la tua gaucha, qu'avem lo plaser de recéber Maria Gaspar. Donc, tu tanben qu'as ua mission au còr deu CIRDÒC, qu'es en ligam dab aqueth CIRDÒC. Ò, fau la recèrca cap als animals totemics, donc es lo segond còp que estudi cap als animals, e donc anem ne'n parlar amassa cap al CIRDÒC, i a un projècte amassa. Tiò, e a la tua gaucha, Marion Ficat, que tribalhas tanben au CIRDÒC. Qu'ei çò qu'ei la tua mission, justament? Que vam començar dab tu, explicar çò que hès aquiu au CIRDÒC, la tua mission de cap ad aqueste patrimòni culturau immateriau. Alors, soi aquí responsable del pòl musica, dança e archius sonòrs e sus la question del patrimòni cultural immaterial, trabalhi en particular sus un projècte euroregional, alors, sostengut per fons europencs, ambe de regions del Massís Septentrional, e sus la musica e dança del Massís Septentrional. Es subretot sus la borrèia, e es un trabalh de salvagarda de las archius sonòrs. Alors, i a un portal en linha ambe totas las collèctas numerizadas sus tot lo Massís Septentrional e de vidèos de collectatge tanben sus la borrèia e sus la practica de la borrèia, uèi coma ièr. Justament, n'ei pas, que parlam de quauquarren de qui ei immateriau, n'ei pas complicat justament de materializar çò qui n'ei pas materializat justament? Ò, es un grand problèma, es la dificultat de trabalhar sul patrimòni cultural immateriau, subretot per nosautres que sèm documentalistas, qu'avèm l'abituda de trabalhar sus documents, e aquí sèm sus un tèma qu'a onte i a pas pro de documents e fasèm un novèl trabalh, es un trabalh de signalament, de recèrca e de creacion de novèls documents, de films, de collectatge e tanben d'inventaris escrichs. Es çò que fasèm sus los animals totemics. E justament, e i a enqüèra tribalh suu terren tà hèr collèctas, tà anar cercar matièra, o qu'ei deguens ua fasa on cau inventoriar, classar e tot aquò? Ò, ben, sèm encara en tren d'inventoriar e de descobrir cada jorn de novèls collectatges. I a agut fòrça collectatges dins las annadas 70, mas i en a encara uèi que son sovent fachs pels personas e pas sonque per institucion e que son encara dins los ostals e pas pro coneguts per nosautres. Que'm viri de cap a Sòfia. Jacques, tu que l'as dit en tot te presentar, qu'as miat la tua vita dab aquera bodega, justament, de quina faiçon lo CIRDÒC que t'a aidat deguens lo tué caminament de bodegaire? Bon, e ben, ja es pas aisit, a la debuta, èra pas aisit d'èsser una femna bodegaira, èra pas aisit de metre lo pè dins aquel mitan. Dejà lo mitan de sonar la bodega s'amanhaga pas tròp aisidament, donc coma mas debutas èran un pauc dificils, e ben, es atal qu'ai decidit de far de la transmission, d'ajudar lo monde que aviá enveja de sonar d'aquel instrument, e es atal que me soi dit, cal far un document per rendre accessible aquel instrument a tot lo monde. Mas, coma aquel instrument es fòrça visual, es una pèl de craba tota, es un instrument bèl, en mai d'èsser fòrça sonòr, es un pauc, vau dire, a la mòda, çò que fa que ma tòca èra d'ensajar de balhar l'eritatge, un pauc l'eritatge culturel d'aquel instrument, de pas debrembar qual es la bodega, la craba, dison los tarneses, qual es la bodega, son repertòri, sa cultura pròpria, e sos cants, aquò. Atal ai fait un film, un De qui s'apèra? Bodega Buf de Vida. Plan. Buf, lo buf, bufo dins lo micro. Donc, Bodega Buf de Vida es un document doble, son dos DVDs. Un es un documentari que balhèt la paraula a de monde que n'aviá pas tròp agut. Totjorn parlent de collectatge, i a lo Didier Olive qu'a collectat lo darrièr bodegaire, parlant plan segur del Charles Alexandre e tot aquò. Es lo Xavier Vidal que faguèt fòrça per la bodega, tanben dins Lauragués. E apèi lo segond document es mai que mai mon trabalh personal sus la bodega, es a dire la transmission. Es un document mai pedagogic per ensajar de balhar, de rendre accessible aquel instrument e tanben un pauc sur la construccion, la factura d'aquel instrument. Que veiem plan dab tu que lo patrimòni e la creacion que son ligadas, que'm viri de cap a tu, Maria, tà explicar drin çò que hès, e aqueth estacament, justament, entre creacion e patrimòni. Ò, plan segur, per de que fa, soi del Teatre des Origines, e la tòca d'aquel Teatre des Origines es de far lo vai-e-ven entre creacion e patrimòni. Donc, fasèm aquí l'estudi dels animals totemics, donc es lo segond còp, lo primièr còp èra en 2009, e avèm fach, lo primièr còp èra mai un, cossí dire, un estat de luòcs, per dire se son encara vius, se son en trin de morir o pas, çò que se passa, donc aquò èra en 2009. E ara es un escambi, es lo projècte del CIRDÒC e del CFPI, es a dire lo Centre Francés del Patrimòni Cultural Immaterial, que an balhat lo projècte al Ministèri de la Cultura per far l'estudi de las fèstas onte i a d'animals. Donc es pas sonque l'animal qu'es estudiat, es la fèsta ont aquel animal viu. Donc, per exemple, ieu soi anada veire las fèstas de la Tarasca e aprèp aver visitat aquela fèsta, aver tocat la Tarasca, l'ai estudiat un pauc pus, sabes, dins lo libre e tot aquò al CIRDÒC. E justament qu'as trobat d'autes elements patrimoniaus deguens aqueras hèstas, que i a d'autas particularitats aquiu laguens? Ben, per las veire, aquelas particularitats, se cal anar las viure. E donc, las particularitats son que aquelas fèstas, i a l'animal, i a la musica, i a tot lo monde a l'entorn qu'es aquí de far la fèsta, e tanben i a la memòria de la legenda de l'animal, i a tot aquel banh a l'entorn de l'animal. Es pas sonque un animal aital qu'es pas viu, es vertadièrament vivent. Plan. Que vau balhar la paraula a Mariu e puish après que dèishi partir, pr'amor que vam escotar los bodegaires en trin de tocar. La darrèra question qu'ei per rapòrt a la colleccion de qui auetz, tot simplament, d'on arriba aquera colleccion deu CIRDÒC? Que i a particulars de qui donan, de qui balhan aquò, d'on arriba tot aqueth? Alors, i a de particulars que donan de documents. A la basa, lo CIRDÒC e lo CIDO èran formats per donacion de particulars qu'an donat lor bibliotèca, lors documents d'archius. E i a tanben d'aquisicion, fasèm d'aquisicion dins las salas de ventas, dins lo librari e tot aquò. E totes documents son dins la colleccion publica, perque lo CIRDÒC es un establiment public e son a disposicion de tot lo monde. Hèra plan. Mès que vos mercegi e que vam auer lo plaser adara d'escotar, d'escotar los bodegaires de Vilardonèl sus ÒCtele, qu'ei a vos de jogar. Brau! Ah, ò, qu'auetz interès, eh? N'èm pas a la missa, eh? Ua aclamacion entaus bodegaires de Vilardonèl, que vau demandar a Sòfia. Sòfia, se pòdes vénguer duas minutas entà presentar lo tué instrument, se pòdes arribar aquiu un petit moment, que nos arretrobaram après deguens l'emission, juste entaus telespectators, amuishar lo tué instrument. Aquò's la bodega. Nautres dins la partida sud de son... Aquò's la bodega. Nautres dins la partida sud de son airal de jòc, la sonam la bodega. En parlar nòstre, una bodega es una femme bien portante, bien ventrue, es aquò. E los tarneses la sonan la craba, la craba, la cabra, plan segur, la chèvre, perque es una pèl de craba tota. Aquí as la bonda, la bonda que bronzinarà, le bordon es la basa de la musica polifonica, le bufet per bufar dedins, e aquí lo graile, lo graile qu'es la partida melodica que un aubòi que. E just per dire que es d'acostumada, aquel instrument es fòrça decorat, e ben, com es un pauc de sortida dins lo mond, li ai mes, es enimetjada, li ai mes un boà roge. E ben, qu'ei ua onor entà nosautis, que nos arretrobam totara, Sòfia, eh? E merci enqüèra, e que tornaram escotar los bodegaires de Vilardonèl totara. Mès adara qu'ei lo moment de parlar. Oui, que enqüèra, enqüèra. Que s'ac meritan, ja. E que vam contunhar aquera emission e que vam parlar de pedagogia, ligats aus petits, en companhia de tres personas. Prumèrament, que soi dab Sandrine Escot, adishatz, quin va? Qu'ès en forma? Qu'ès conselhèra pedagogica de l'Eraut, qu'ei aquò? Plan. A la vòsta dreta, que i a Jeanne-Marie Vazel, qui tribalha au CIRDÒC, qu'i vau arribar totun. Adishatz. Adiu. E a la vòsta dreta, Aurélien Bertrand, qui ei archivista. Es aquò. Bon. Prumèrament, ben, que vam atacar, que vam hèr la paritat, que vam atacar peus òmis. Voilà. Se pòdes explicar, tu, Aurélien, çò que hès deguens la structura deu CIRDÒC au nivèu de la pedagogia, qu'as coma mission? Alara, ieu trabalhi al nivèl de la pedagogia al CIRDÒC, trabalhi en partenariat amb ma collèga Jeanne-Marie e ensajam de crear, ben, d'interessar los pichons a de causas que de premiera vista lor pòdon semblar pas aisidas e ensajar de lor donar las claus per comprendre e dintrar dins los documents, dins lo patrimòni, tot, fin finala. Justament, de faiçon pragmatica, qu'ei çò qu'ei aquestes documents? Alara, ben, per exemple, ieu, mai que mai, quand fau una visita del CIRDÒC, quand me cal parlar d'un manescrit ancian, que a vista de nas per un enfant es pas d'un accès aisit, çò melhor es de crear un pauc d'interactivitat, de crear l'escambi amb l'enfant. Aital, l'enfant pensa, s'apropria l'idèia e se vei dins l'agach de l'enfant quand compren, quand compren pas. E pensi que çò mai important es d'escambiar amb eles. Plan. Jeanne-Marie, justament, aqueste aspècte pedagogic au còr deu CIRDÒC, qu'ei ua mission hèra importanta entà vosautis. Ò, de segur que avèm parlat pel moment de nòstra mission de conservacion, de creacion. I a tanben de segur la transmission e la valorizacion, que son de causas fòrça importantas de metre en plaça dins un centre culturau coma aquel. Donc, i a de segur des accions de mediacion coma Aurélien ne mena dins les visitas. Sèm fòrça sollicitats pels ensenhaires per d'èstre visitats, per mostrar d'un costat que i a un patrimòni occitan, que l'occitan es una lenga que se parla pas sonque dins la classa, que i a mai que les ensenhaires que la parlan e que trabalhan en la lenga. Donc, avèm aquel ròtle aquí. E après, essajam de diversificar tot çò que podèm prepausar per respondre al besonh que son bèls dels ensenhaires, dels animators, dels professionaus que trabalhan en la lenga e en les enfants. Plan. Que vau balhar la paraula drin a Sandrine Escot. Donc, com l'èi dit totara, qu'ètz conselhèra pedagogica de l'Eraut, e podètz díser drin las missions qui auetz per rapòrt a, justament, ad aqueste camin pedagogic? Donc, trabalham al nivèl academic. Donc, avèm las conselhièras pedagogicas del primièr gra e los professors animators del segond gra trabalhan a l'entorn d'un projècte academic. Donc, cada annada, la tematica càmbia. Donc, aquela annada, lo projècte es titulat Escambis e comunicacion. Donc, al segond gra, los licèus e los collegians fan de sortidas al musèu o trabalhan dins de talhièrs de creacion de tèxtes, de creacion de musica, amb de musicians, amb des artistas. E pel primièr gra, es un projècte academic, donc se compausa d'un libret, amb un album, una banda dessinada escrichas per las conselhièras pedagogicas d'Erau, mai de mai de Losèra, d'Aude e de Gard. E donc, i a una banda dessinada tanben. E donc, aquel projècte ongan es gromand per de qué es titulat Las recètas d'Agata e Joan. Donc, sèm a descobrir. Qu'ei bon subjècte, que'm platz. E òc, sí, e òc, de segur. E doncas, es, donc, anam descobrir los escolans, que son mai e mai d'escrich, d'escolans, qu'i a de mai d'escolans que parlan occitan e que reçaupre un ensenhament de la lenga vivas, regionalas. Donc, van descobrir, los escolans van descobrir l'espaci occitan a travèrs las especialitats culinaris de lenga d'òc. Donc, caçolet dins d'Aude, tièla dins Erau e aligòt dins Losèra. Tot un programa. E òc. E i a una novelitat aquel ongan, per de que i aurà un CD de musica enregistrat per de vertadièrs musicians, coma Mauresca, coma Faideli, coma Coriandra o Hum, e Castanho e Vinhobèl tanben. Hèra de causas alavetz. E òc. Qu'ei plan. E òc. Que vau deishar paraula drin a Jeanne-Maria e que nos vas explicar lo concèpte de kamishibai. Se pòdes explicar aquò en quauques mots. Alors, lo kamishibai es un, literalament en japonés es lo pichon teatre de fusta. Es un sistèma per contar d'istòria amb de planchas de colors. E a l'arrièr de la plancha i a l'istòria e donc permet de far d'animacion, es entre lo conte e la lectura a votz nauta. E donc es un supòrt qu'es estat utilizat dempuèi d'annadas pels professionaus de l'animacion, mès n'i aviá pas de professionalament editat en occitan. Donc, e que vos perpausi, voilà, d'espiar ua vidèo aquiu dessús. Cami? Chibau! Lo kamishibai de Naís e Julieta. Darrèr l'ostal. Darrèr l'ostal, i a un bòsc. Dins aquel bòsc, i a un arbre. Dins aquel arbre i a un aucèl. Dins son bèc, l'aucèl ten una palha. Diluns, l'aucèl se fa un nis. Dimars, coa sos quatre uòus. Dimècres, escoba l'ostal amb sa balaja negra. Dijòus, tròba un rave. Divendres, lo copa e lo fa còire. Coma sentís bon! Dissabte ne dona a sos aucelons. Piu, piu, avèm talent! Avèm talent! Avèm talent! Avèm talent! Piu, piu, piu! Piu, piu, piu! E dimenge, los aucelons s'envòlan fins a la branca mai nauta del bòsc bèl de darrièr l'ostal. E cric e crac, los aucèls se son envolats, e per aquest an es acabat. Aqueste kamishibai, de qui amuisha tanben que, deguens la pedagogia, qu'ei important de servir, Jana-Maria, de las navèras tecnologias entà aprénguer la lenga occitana. Ò, aquí, aquela vidèo fuèt fata dins l'encastre del concors a l'entorn del kamishibai. Donc, avèm lançat aquel concors sus Occitània tota. Tots les enfants podián participar, siá en classa o siá a l'ostau. Aquí èra una participacion particulara. Donc, amb los kamishibai que lo CIRDÒC editèt, sus una idèia de Gèli Arbousset, avèm fat aquel concors e l'idèia èra de prepausar un biais de trabalhar amb la lenga dins les classas e amb les enfants que siaque vertadièrament risolièra, voilà. E donc, i a aquel mescladís entre una tecnica qu'es seculara, la del kamishibai, e la vidèo, e puèi la creacion, qu'aquí es absoludament pas una façon tradicionala de dire l'istòria del kamishibai, vaquí, donc de creacion. E justament, a petit drin, qu'en aquera emission qu'arribam a parlar de creacion e que tornam a retrobar Sòfia Jaca, que i a un accident, ont, non, que va. Sòfia, qu'avèvas ua petita precision a balhar per rapòrt au tué film totara, e après que vam tornar parlar d'aqueth instrument magic. E ò, mercé. Es a dire que totara m'a pausat la question, quin es lo ròtle del CIRDÒC? E ben, i èri pas arribada. Qu'arriba, aquò, perque caliá passar pel film, e aqueste film èra un trabalh gròs qu'ai fait aquí, e lo CIRDÒC m'a fòrça ajudat perque m'a ajudat a finalizar aquela aventura. Es a dire que lo CIRDÒC m'a crompat totes los rushes, sai pas cossí se ditz. Qu'ei drin anglés, aquò. Es de patés anglés, non? E doncas, aquò fa la meuna aventura amb aquel film es acabada, es a dire que ara es balhat al public perque lo CIRDÒC l'a crompat, totes aqueles documents numerizats e es en disponibilitat pel public aquí al CIRDÒC. Per ieu èra un astre pas de creire, ò. Justament, que parles de la tua aventura e que parlàvem de pedagogia, qu'as avut ua desmarcha de pedagogic de cap ad aqueth instrument, de qui ei un instrument hèra impausant, que poderem díder. E qu'as avut ua desmarcha entà adaptar aqueth instrument aus petits, que pòdes explicar çò qu'as hèit? Es a dire qu'a la debuta, doncas, coma mas debutas èran dificilas, e soi venguda professor de bodega, apèi la majoritat dels escolans èran d'adultes, e pensavi qu'èra un pauc domatge perque la seguida es totjorn assegurada pels joves. Çò que fa qu'ai agut l'astre d'encontrar Antoni, Antoni qu'es rèire, rèire pichon filh de cravaire, perque el, sa familha, atencion, mèfi, sa familha ven del Tarn, del costat de Aigafonda, e la familha Biau, es a dire que Milo Biau èra un cravaire fòrça conegut qu'a enregistrat a Ràdio Tolosa e tot aquò. Lo pichon filh de Milo Biau es Guy, Guy Biau, qu'es vengut per aprene e se perfeccionar amb ieu, e apèi es vengut amb son pichon filh, l'Antoni, qu'a començat, qu'avèm vist totara, qu'a començat lo tròç Au bout du village, y a pas de maison. Es el que l'a sonat perque es una tradicion familiala, çò que fa que Antoni es lo sol dins qual la transmission familiala existèt. E aquò es remirable. Mès d'ua faiçon pragmatica, tà adaptar aquera craba aus petits, qu'as traucat la craba en dus, o? Partejat pel mitan, non. Es a dire que ja Guy, son paire, es el que pelava las crabas. Ieu disi pelava perque lo paure s'es partit l'an passat, qu'es per el qu'avèm sonat aquel tròç. E doncas, el, lo Guy, nos pelava las crabas, e doncas, per son pichon filh, a atrapat una craba nana o embastardida de nana e a atrapat una pèl mai pichona, un pauc coma aquel que soni ieu, mas demorava lo problèma de la bonda, e la bonda es tròp gròssa per un pichon, çò que fa qu'amb mon òme, Nicolas, que fargam de bodegas, al talhièr avèm creat una bonda mai pichona, que sona dins la sonoritat, dins la tonalitat de la bodega, es a dire en fa, una octava mai naut, mas aquò sona amb nosaus. Tiò, plan, en quauques mots, Sòfia, qu'as tanben ua escòla, qu'as apitat ua escòla de bodegaira a Vilardonèl, en quauques mots, e après qu'espiaram un petit film sus... Ò, es a dire que, justament, pensavi que caliá ensenhar la bodega dins son airal de jòcs, doncas soi anada a Vilardonèl, perque es un vilatge mitic per la bodega, perque Charles Alexandre demorava aquí. E avèm festejat, al mes de setembre, avèm festejat los 10 ans de l'escòla de bodega e sèm plan uroses de contunhar lo camin. E ben, que vos encoratjam de contunhar. Plan mercé. E que mercé plan d'aver recebut, d'aver responut a las nòstas questions, e que vos perpausi adara d'espiar un film ligat a la Calandreta, e aqueste film que s'apèra Lo camin de las violetas, que nos arretrobam just après. Mercé plan. Mercé. Ma vinha. París, lo 7 d'abril de 1920, Pierre Bonis, 1873-1933, regent a Bisa de Menerbés. Un cabanòt de pèira blanca podriá servir d'abric l'ivèrn, ont i seriá plan, mas i manca pas que lo cubèrt. Per se parar de la ramada, i a que se metre al pè del ròc, ont s'i vira la cisampada e ont es plan melhor qu'enlòc. Perdigals e perdigalhons i venon cercar una retreta, mas plan sovent, ò, los paurons ausisson petar la salpetra. Lo darnièr tropèl èra dins una jaça d'invisa. E lo matin, quand lo tropèl partissiá, traversava lo vilatge, e aquí, s'aviatz una craba a l'ostal, sufisiá de dobrir la pòrta a la craba e, mè, anava quèrre lo tropèl. E lo ser, quand lo tropèl dintrava, ambe lo pastre, ambe son baston de pastre, qu'èra Mossur Azemà, lo darnièr pastre, e lo d'abans èra mon rèire-grand a ieu, Reminet. Lo ser, quand lo tropèl dintrava e que traversava lo vilatge, las crabas, per de que tot lo monde aviá de crabas a l'ostal, una craba, doas crabas, que balhava lo lach, aquò, eh? Bon, e apèi balhava un pichòt cabridet que se manjava, a Pascas aquí se manjava lo cabridet. Donc, aquelas crabas se'n tornavan totas solas a l'ostal. Quitavan lo tropèl e se'n tornavan a l'ostal. Coneissián lo camin. Aquò èra terrible, eh? Alara, en aquela epòca, dins tot lo vilatge, èra plen, e las carrièras èran plenas de petas de crabas, eh? E de fedas, e de chavals tanben, per de que i aviá un chaval quasiment dins cada ostal. Enqüèra un exemple pedagogic de çò qui's pòt hèr au CIRDÒC, lo Camin de las Violetas, e que vos èi dit, que vos èi prevengut a petit drin que vam parlar de creacion contemporanèa, e adara que va èster l'òra de parlar de teatre, en companhia de tres personatges, que lo pòdi díser, n'èi pas paur d'ac díser. Maria Gaspar, de qui auem vist totara, bon, que ne torni pas a saludar. A costat, qu'auem Jean-Louis Blenet, de La Rampa. Adiu, Jean-Louis, quin va? Adiu, va plan, va plan, soi plan content d'èsser aicí amb vautres. Bon, plan. E a la mia gaucha, qu'èi lo plaser de recéber Claudi Alranc, desencusatz-me, de qui ei hicaire en empont, de qui ei comedian, e que vam parlar de teatre, de teatre en occitan, pr'amor, dempuish quauques dias sus ÒCtele, que i a un film de qui s'apèra Jòga, e qu'i ètz tots tres dessús, donc que vos coneishi dejà d'ua faiçon drin virtuau, que vos volèvi demandar entà començar, d'ua faiçon clara, deguens aqueste film que es estat d'un estacament aus trobadors, que es estat de la renascuda deu teatre enas annadas 70, que volerí saber actuaument quin se pòrta lo teatre en occitan, d'ua faiçon clara. Que dèishi la paraula a Claudi. Bon, belèu que serà un pauc intellectual çò que vau dire, mais enfin. Qu'auetz lo dret. La question es pertinenta, donc cal la prendre al fons. Pensi que lo teatre d'òc, i a una premièra causa incontornable. Lo teatre d'òc es un teatre de minoritat culturala. La lei dins la minoritat culturala es pas la meteissa que dins la majoritat culturala. Es de dire que lo problèma un per la cultura nòstra es pas de faire un teatre de performance, alors un còp i a los classics, après i a los romantics, après i a patin e cofin. Nautres sèm dins una situacion onte i a de temps cort e de temps long. Aquò es una lei de la tradicion culturala. Un temps cort es un temps de transgression. Quand ieu ai començat de faire de teatre, dins las annadas 68, i a 50 ans d'aquò, èra dins un temps de transgression. Es a dire un temps onte caliá far petar la barraca. E aqueles temps son de temps corts que pòdon pas durar. E puèi i a de temps longs que son de temps de mantenença, e aquò se passa a l'ora d'uèi coma se passa a l'ora dels trobadors, coma se passèt a l'ora de Mistral. Donc sèm dins un temps ara de mantenença, es a dire que es pas un temps onte fasèm petar la barraca, mas es un temps onte laissèm e laissèm bon. Ua reaccion sus aquerò, Maria, Jean-Louis, que vam ensajar d'escambiar sus aqueste subjècte. Justament, actuaument. La situacion del teatre d'òc, una causa que cal dire, qu'es, après, sus las remarcas de Claudi, mais factualament, concretament, lo teatre d'òc, bon, avèm fait una acampada i a 3 ans, per faire un constat, lo teatre d'òc es faidit, faidit, es a dire fòrabandit de la vila, per de que totas las institucions son dins l'apartheid absolut per rapòrt al teatre d'òc. Lo disi pas per plorar, per de que avèm pas tendéncia de plorar e se regalam de çò que fasèm. Mai la vertat es es que lo teatre d'òc es dins una situacion dificila, per de qué es vertadièrament fòrabandit del circuit de difusion. Oui, mais justament, aqueste teatre qu'a ajudas publicas, donc sai pas se podèm, I a una contradiccion, on a d'ajuda publica del costat de la cultura occitana, mais sèm fòrabandits, es a dire que quand i a una scèna nacionala, avant una scèna nacionala contrarotlava lo teatre d'una vila, coma per exemple a Sèta, e nautres jogaviam a Balaruc. Mès ara la scèna nacionala ten tot l'airal a l'entorn de l'estanh, e donc podèm pas jogar onte que siegue. Donc, me demandas, me pausas una question sus la situacion. Alòrs, i a un tibatge entre una demanda, i a una demanda sociala, e objectivament, i a un ostracisme clar, un sistèma d'apartheid cultural qu'es clar, qu'existís, e que fai que lo teatre occitan es fòrabandit. L'annada t'avèm fach l'acampada, èra i a 3 ans, la Rampa aviá donat 140 representacions, una sola dins un teatre d'una comuna. Que volerí auer lo tué sentit per rapòrt ad aquò, Maria? Alors, per ieu es pas tròp la meteissa causa, per de que nosautres lo fasèm, perdon, nosautres lo fasèm dins carrièra. Donc, se cal pas anar cercar lo monde per dintrar dins un teatre, es lo teatre que va cercar lo monde. Donc, belèu qu'es pas tròp la meteissa causa o la meteissa sentida per nosautres. E en mai, es tanben la tòca de se dire que nosautres fasèm de teatre dins l'Occitània, mas lo fasèm pas tot en òc, lo fasèm amb una mescladissa. Es a dire, de las rasigas occitanas cap a las tradicions, mas i a de creacion e aquela creacion se fa mai que mai en francés, e i a d'occitan per las rasigas, las tradicions e tot aquò. E justament, las annadas 70, que i aué òbras de teatre, tot deguens la lenga occitana, adara que i a de mès en mès d'òbras de qui son dab drin de francés, aquò, au moment que hè entrar drin de francés deguens la pèça, per exemple, es com ua desfacha, aquò, deu teatre occitan, d'integrar lenga francesa, o qu'ei ua evolucion de la societat? Claudi. I a pas de desfacha en aquò. I a un problèma qu'es pedagogic, cal èstre comprés. Lo teatre es un art de comunicacion. Quand un monde parla pas la lenga a l'ostal e que comença un pauc de se dire sèm occitan, bon, cal quand vengon al teatre, cal que comprenguèsson. Belèu pas tot, mas quand même cal comprene. Donc, i a una realitat pedagogica que nos impausa de còps que i a lo bilingüisme. En mai d'aquò, lo bilingüisme nos permet, al nivèl del teatre, de mostrar las contradiccions que se passan dins l'istòria del país e dins la psicologia del país. I a de causas que podèm dire en occitan. I a d'autres causas que direm pas en occitan, que la direm en francés. Aquò es tanben una riquesa de la situacion teatrala. Una cançon es un pauc diferent, mas la vertat del teatre es de prendre una fotografia de la realitat. Per ben fotografiar la realitat, cal aquel bilingüisme. Aquò vòl pas dire que cal tot faire en bilingüisme. Non, al contrari, podèm far mostrar de còps que i a d'òbras que son radicalament occitanistas, aquò i a pas de problèma. Jean-Louis, qu'ès d'acòrd dab çò que ditz Claudi aquiu? Aquí, completament, es una part, e çò que ditz, e i a l'autra part, es a dire que lo progrès tecnic a l'ora d'ara nos permet, amb la revirada que metèm sus un ecran e que seguís, e nos permet donc de faire mai aisidament de teatre d'òc, tot en òc, amb la revirada. Donc aquò es una avançada e permet atanben de rassegurar un pauc los organizaires. Donc, una situacion mesclada, mas la dificultat, i a besonh des dos, per de que quand òm jòga sus las doas lengas, sovent lo sujet es un pauc la lenga, fatalament. Alara que i a besonh de teatre qu'es de teatre e que se pausa pas la question de la lenga per de qué parla, e çò que compta es çò que ditz. Per exemple, aquí, çò que compta es çò que disi, es pas la lenga, es lo d'aquò de parlar. Mas qu'ei ua istòria de public, aquò tanben. Vaquí, mas donc, per exemple, amb la tecnica, on a una avançada, donc, tot es pas marrit dins la tecnica, pecaire. Justament, lo vesèm, e ne sèm contents. Donc, aquí, per exemple, quand i a la revirada, aquò ajuda ben per lo public, lo rassegura, li permet de se dire que serà pas perdut, e a l'organizaire tanben, que, donc, aquí, vesètz, i a una situacion contrastada. Mès cal de teatre, per exemple, per los efants, que fasèm pas mal de teatre tot en òc, e qu'es plan util tanben per elis. Ua reaccion aquiu dessús, Maria, e après que vam tornar escotar los bodegaires. Pr'amor dab lo Teatre de las Originas, que deguem aquera desmarcha de bilingüisme, tot aquò tanben. I a aquela desmarcha, mès mai d'anar veire aquelas rasigas e de far créisser un arbre un pauc de totas las culturas, pas que de la particularitat occitana, es un pauc una mescladissa. Que vam contunhar aqueste desbat, mès en aténer que vam tornar escotar los bodegaires de Vilardonèl. Ua aclamacion entad eths. Bam, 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 bam! Lo còr de l'Occitània de qui bat, dab los bodegaires de Vilardonèl, ua aclamacion entad eths. Mercí plan, quin plaser, quina emocion de vos escotar. Francament, mercí hòrt. Que'm pèrdi lo bohet. Bon, qu'avem un navèth invitat sus aqueste platèu, entà parlar de creacion contemporanèu, en la persona de Aimat Brès, quin va? Es aquò, ben va plan. Qu'ès en forma? Ben, que soi en forma. Bon. A hum de calhau, coma dises. Que't pòdes presentar drin çò que hès en tèrmes de creacion? En tèrmes de creacion, bon, soi un creator coma tant d'autres. Fau de musica, soi mai que mai dins l'interpretacion, ieu, de poesia occitana contemporana. E aquí, quand veni al CIRDÒC, ben, cèrqui un pauc coma tot lo monde, cèrqui un pauc de causas que fan sens. Aquí soi tombat, per exemple, sus los films de Michel Cans, qu'avètz segurament degut veire aquí. Aquí ensagi un pauc de furnar, de trapar causas. Ieu que soi flamenc d'origina, que la lenga occitana l'ai crosada sus mon camin, e per ieu es estat mai que mai una sorga d'inspiracion, de recèrca, de pensada, que siague pensada artistica e tanben d'un cèrt biais politic. Donc pensi que la creacion es per ieu la mescla dels dos, aquí una pensada politica e... E justament, qu'èras d'acòrd dab çò qu'an dit Jean-Louis e Glaudi per rapòrt totara a la situacion deu teatre, de la creacion actuau, qu'avetz parlat totara de cultura minorizada, que n'ei pas complicat justament d'anar cercar aquera hami, aquera enveja de crear, deguens, entà un public de qui ei mès hòrt qu'en anglés o en chinés. Perqué cercar aquò? Perqué anar de cap a l'occitan? Tu, Aimat. Ben, l'occitan es aquí, enfin, belèu, mos parents son arribats aquí, s'èran estats en Irlanda, belèu qu'auriá après l'irlandés o lo galician en Galícia. Pensi qu'a un moment donat, i a de monde que son a escotar çò que se passa a l'entorn d'eles, e i a mantun biais de dintrar dins un país, i a lo biais un pauc sense faire mèfi de çò que se passa a l'entorn, e puèi pensi que i a d'autres biaisses. E aquò es un pauc totjorn la meteissa causa, al jorn d'uèi, i a tot un molon de monde qu'arriba aquí coma arribarián onte que siegue. Enfin, i a pus de diferéncia entre arribar aquí o arribar en Catalonha, arribar en Itàlia, i a los meteisses subremercats, i a las meteissas carrièras, i a la meteissa pensada, anem dire un pauc dogmatica, que vesèm de pertot. Donc, per s'escapar d'aquò, i a la pista de la cultura populara, e aquí la cultura populara, quand sèm a Besièrs, ben, es la cultura occitana, i fau pas cercar ben luènh. Justament, Glaudi, que'm viri de cap a tu, qu'a parlat d'aqueste public justament popular. E lo hèit de hèr occitan, de hèr teatre en occitan, actuaument, qu'avetz enqüèra aqueth enveja de hèr quauquarren de popular entau monde, qu'ei important aquò entà vosautis? Bon, ieu soi partit sus la nocion d'un teatre occitan popular, mès ara, a l'ora d'ara, sabe pas ben çò que vòl dire lo popular. Se lo popular es lo people, là, que nos servisson, es de mèrda. Donc, ieu vau pas condemnar de faire de mèrda per de que un people a besonh de manjar de mèrda. Ieu ai enveja, subretot, de dire çò qu'es mon país, cossí viu, cossí seriá milhor de viure. E per aquò ai besonh de la lenga d'òc per lo far. Donc, cèrque pas vertadièrament lo popular, vesi çò que se passa. Dins las Calandretas, i a de monde que son d'aicí, n'i a que venon d'Alemanha, n'i a que venon d'Angletària. Çò que i a es que aimon pas lo país. I a de monde que son nascuts aicí e que son people fins al tafanari e que se ne cagon del país. Ieu m'agrada mai d'aver un anglés que se sentís, qu'a causit de venir en Occitània e que manda son enfant a la Calandreta, el es mon fraire cultural. Mès un occitan qu'es en trin de chucar, de coca, de la cultura coca e que se ne caga de l'endrech ont es nascut, que i a donat la possibilitat d'i èstre nascut, de i viure, e que el se ne caga, e ben s'es en crisi, que s'es en caumatge, e ben que se petaça endacòm, me ne cagui. Bravo, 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 aplaudissaments. Èra boca. Claudi, qu'ès en trin de criticar quauques occitanistas en díser aquò, que n'as consciéncia. Es vertat que ieu critique un occitanisme que seriá unicament un occitanisme comercial. Ieu soi per un occitanisme de la ciutat, de la sacralitat e en mème temps de l'ecologia, de la natura. Çò qu'es de mai en defòra d'aquelos tres pilars que tenga l'umanitat d'aut dempuèi que l'òme existís, En defòra d'aquò, es de negociacion que capitarà pas dins l'istòria, aquò va durar doas, tres generacions e se petarà lo morre dins una nòva guèrra mondiala. Merci, Claudi. Que vam contunhar, que voi lo vòste avís sus çò qu'as dit, Claudi, justament. Que n'ès d'acòrd, n'ès pas d'acòrd, qu'avètz lo dret de parlar. En lo dire d'un autre biais, mais fondamentalament, quand fasèm de teatre en occitan, d'abòrd, i a una cèrta fidelitat a çò qu'òm es, e puèi la causida de se dire que fondamentalament, enfin, es estat per nautres, per lo teatre, per la Rampa, Teatre Interregional Occitan, e puèi en mème temps una fidelitat projectada dins l'avenidor. Me demandavi tot ara, me disiái, òm va me demandar la question d'ont vos ven lo fach de faire en occitan. Nautres nos es vengut a la Rampa, d'abòrd per de qué, per un estacament al país, e pensaviam qu'un país que fa pas son teatre, es a dire que sosca pas, es pas un país e pas una societat. Se a un abandon de sa foncion de neuròna, es la fin. Primièr. E de dos, après, avèm fach de teatre quand l'avèm escrit. E avèm escrit per de qué soi de la generacion qu'inventèt lo teatre per enfants, lo teatre pels dròlles. En se dire que caliá formar lo public de deman. E donc es una projeccion d'avenidor. E aquí avèm escrit de teatre, e que per escriure, cossí anaviam faire parlar? Alara, e finalament, se sèm dit, cal que parle coma nautres, amb nòstre francés, e nòstre francés, per lo legitimar, i a qu'una causa, es la lenga. E alara, es interessant per de qué es una projeccion d'avenidor. Es a dire, per los enfants, finalament, que sèm venguts a faire de teatre en òc. Après, bon, avèm sistematizat, organizat. E es curiós per de qué l'autre jorn vesiái una chifra sus la Catalonha, sus, qu'es dins l'actualitat, e fan un paquet d'enquistas lingüisticas aquí, survelhan la lenga, i a de mejans, i a tot, i a un trabalh seriós. E una chifra que m'a fach reagir l'autre jorn es de veire que n'i a la question: per de qué parlatz la lenga? E la majoritat de las responsas es per parlar als enfants. E aquò es ben, per de qué es un signe d'avenidor. La lenga s'apren ara per l'occitan, per parlar als enfants, mai que per parlar als grands. Jean-Louis, que parlas d'avenidor, qu'ac sabem plan, n'i avè pas nat politic aneit suu platèu deu D'ÒC Show, mes qu'èm a Besièrs, deguens ua comuna d'extrèma dreta, miada per quauqu'un d'extrèma dreta. Quin espiar e portatz vosautis sus aquela situacion? Que parlam de l'avenidor deu país, que parlam de tot aquò. Aimat, quin sentit tu as de cap ad aquera situacion de qui ei la realitat, que? Ieu, quand ai après aquò, èri a l'ostal e ai gaire, gaire dormit de la nuèch, perque Besièrs es un pauc la primièra vila. Ieu arribi aquí dins Naut Canton, e Besièrs èra la primièra vila ont soi sortit coma adolescent, coma joine adult. Donc de veire una vila qu'es quand même ta vila, qu'es aquí, fin finala, es ela qu'es presa per l'extrèma drecha, es un pauc coma un collèga qu'a son accident de veitura, te dis aquò arriba als autres, mas t'arriba pas a tu. Donc Besièrs es arribat, nos es arribat, donc fa un pauc mau, mas en mème temps es pas estonant, vesent la situacion del monde, que son en aculturacion, que n'an son cofle, e me pensi justament que la pensada tanben occitanista pòt èstre una responsa en aquò, estent de dire, ieu, a l'ora d'ara, ai comprés l'expression ten-te fièr en occitan, es a dire, siás fièr, es pas la question d'èstre occitan, es la question d'èstre un òme, d'èstre sus plaça, d'èstre drech e de se sentir just un òme, fièr d'èstre un òme. E pensi que la cultura, l'interès d'una cultura es aquò, es que bastís d'òmes e de femnas, e de femnas e d'òmes que son fièrs e que son valents. E pensi que tot l'interès d'una cultura es aquel. Ieu me'n bati de la cultura occitana, es una cultura demest tot ple d'autras. E pensi que aquí, justament, cal pas tombar dins tanben la legitimitat occitana. Nautres avèm aquí montat una companhia que se ditz Còp Sec, e aquí justament començaviam de trabalhar sus lo fach que i a de festenals que prenon pas d'artistas occitans. Ieu aquí disi, mèfi, cal pas tombar dins soi occitan, donc es normal que nos prenguèsson. Non, nos cal nautres faire la pròva qu'avèm nòstras causas a dire e d'èstre present sul territòri. Que vam tornar parlar de tot aquò après, Aimat. Pr'amor que demoras dab nosauts. Me pensi qu'es important aquò, per de que, rapòrt a una vila coma Besièrs, aquí i a l'expression es pas facha, l'expression es pas presenta aquí. Entà clavar aqueste platèu, en quauques mots, ua reaccion justament sus l'avenidor, Claudi, deu país per rapòrt a la situacion politica de Besièrs. En quauques mots, te prèi. Oui, qu'ei complicat, desolat, mès. Non, i a un mistèri d'istòria, per de que Besièrs es una vila onte i a de monde coma Yves Roqueta qu'an creat lo CIRDÒC, de monde coma ieu que dempuèi d'annadas e d'annadas avèm fach de son e lumière davant de milierats e d'annadas, disi, davant de milierats de Biterrencs, davant l'acropòla de Besièrs. Es una ciutat onte los comitats d'accion viticòla an multiplicat manifestacion per manifestacion. Es l'endrech onte i a agut lo chaple en 1209. Es un endrech onte i a agut lo mutinatge dels Piu-Piu en 1907. Es justament dins aquela ciutat onte la leiçon occitana se deuriá legir d'a fons qu'es compresa de traviòla. Alara, aquí, quand même, me pausi un problèma que meritariá una serada per charrar d'aquò. E ben, qu'ei ua perpausicion, aquò. Coma? Qu'ei ua perpausicion de hèr aquò. Qu'ei ua idèia, qu'ei ua idèia de qui as. L'idèia d'aquò? De charrar amassas, justament. De charrar amassa d'un problèma coma aquò, lo caliá far quand Zemmour, coma s'apèla, es vengut aicí, e a ensajat de pausar la question a l'assistança, ai pas poscut parlar longtemps, que soi estat tapat, mai enfin, ai ensajat de pausar la question a la populacion de Besièrs, cossí se fa qu'un país d'aquela istòria posquèsse pas concebre l'avenidor d'un biais autrament que de drecha extrèma. Mès en mai d'aquò, ieu soi pro grand, ai pas res a provar, mès ieu me soi batut dins aquel país dempuèi 50 ans. Me soi pro grand per decidir deman, si òm me demanda de venir jogar a Besièrs, de comprendre la situacion ont aquò se farà e de dire o de òc o de non. Mès soi pas per un principi antiracista, anti çò que voldretz, per de que i a de monde coma aquò que son breçolats dins aquelas idèias generalistas e que finalament manja totes los ratelièrs. Claudi. Non, ieu soi pro grand per causir çò que cal faire. E mon istòria d'Occitània e ma lenga occitana me bailon la possibilitat de faire la causida justa. Qu'acabam sus aquò, Claudi. Jean-Louis e Claudi, mercí hòrt d'èster venguts sul platèu deu D'ÒC Show, qu'èra estat un aunor de vos arrecéber tots dus, que vam contunhar dab ua vidèo deu CIRDÒC, qu'avem parlat deu public deus mainats, qu'ei un filme d'animacion dab Anne Clément, de qui a participat aquiu Labet, que vos perpausi d'espiar aquò e que nos arretrobaram après en companhia d'Aimat e de d'autes convidats. Lengadòc compta fòrça animals de tela e de fusta, emblematic d'una ciutat de sas manifestacions e rituals. Mesa a son buòu, lo parçan de Pesenàs a fòrça polins, a Adissan, Montblanc, Florensac. Mas lo polin de Pesenàs se distinguís per son ancianetat. Es en aquel títol que foguèt classat per l'UNESCO en 2005, al costat de la Tarasca e dels Gigants del Nòrd, coma element remirable del patrimòni cultural immaterial francés. Lo polin, animal totemic, simboliza e fedèra de fach a son entorn sa vila e sa comunautat. Atal, long de las epòcas, pòrta sus sa tela blava los emblèmas dels diferents regims, en particular lo liri dels reis de França. Aquò manquèt de li èsser fatala a la Revolucion. Lo polin s'acompanha d'alhors d'un mite original e reial. L'istòria comença jos Loís VIII. Lo rei, de passatge a Pesenàs pendent la crosada contra los Albigeses, confia a la vila sa cavala que pensa malauta. Fin finala, la bèstia polina. Aital naisson un polin reial e son pendent de fusta. Segonda etapa, en 1622. Lo marescal de Bassompierre, qu'acompanha Louis XIII en Lengadòc, pren en sèla una païsana en perilh. Dempuèi, los manequins Estienot e Estieneta, plaçats sus l'esquina del polin, commemòran aquel acte de galantariá. Lo polin acompanha uèi encara los tempses fòrts de la ciutat. Atal sortís per la Sant Blasi, fèsta del sant patron de Pesenàs, que dubrís lo temps de carnaval. Lo menaire lo guida alara per las carrièiras de la ciutat segon un percors e una coregrafia immutables. Reguinadas, virolets e clacament de maissa, la nhaca atrai e espauruga una fola a cada còp mai nombrosa a l'entorn del simbòl de Pesenàs. Lo polin de Pesenàs. Lo polin de Pesenàs, de qui ei, ben, qu'èm tostemps en dirècte d'aqueste D'ÒC Show, sai pas, que marcha? Qu'èm en dirècte, donc qu'ei normau, qu'atacam aquiu e que vam contunhar aquera emission au còr deu CIRDÒC. Qu'èi mancat, qu'ei lo polin de Pesenàs, vos èi pas explicat çò qu'èra, qu'ei un film d'animacion deu CIRDÒC e qu'ei destinat entaus publics, entaus petitons, e tot aquò. Aquiu, que tornam prénguer lo hiu d'aquera emission en companhia de tres, Aimat, que't coneishem adara. Ne't vau pas tornar presentar a cada platèu. Qu'avem lo plaser de recéber dus nauèths òmis aquiu. Lo prumèr que s'apèra Christian Salès, qu'es conegut dab lo grop Òc, dab la tua societat, adiu, qu'es conegut dab la tua societat de produccion CS Prod tanben, e qu'avem lo plaser de recéber Chab, adiu Chab, que va? Adiu, encantat. Que vam parlar de creacion contemporanèa, que vam parlar de la vòsta enveja de crear, de hèr causas en occitan. E la prumèra question de qui vos vau pausar, qu'ei tot simple, e que la vau pausar a tu, Christian, perqué tu que hès creacions de la lenga occitana? Marcha? Ah, que marcha aquiu, que marcha, va plan. Professionau, lo tipe. Perqué en occitan? Aquò es una bona question, perque soi occitan, ai la chança, lo bonastre d'èstre nascut occitan, jos la bandièra d'una cultura divèrsa, richa, que s'arrasiga fòrça luènh. E aquò es fòrça important. Soi d'Argelièrs. Argelièrs es a 20 quilomètres de Besièrs, al costat d'aicí. Es lo vilatge de vinhairons de 1907, lo vilatge de Marcelin Albèrt, amb la Granda Revòlta. Mon arrièra-grand èra amb Marcelin, al costat de Marcelin, dins lo 87, per faire aquela revòlta. E ara soi lo president del Cafè de Marcelin e fasèm de grandas manifestacions per la cultura lengadociana amb fòrça monde e essajam de federar un maximum de monde. Alors, per la cultura occitana, alors, la cultura occitana es una cultura dubèrta, a l'invèrsa, al contrari d'una cultura tampada, fermada. E aquela dubertura artistica, dubertura culturala, se trapa dins la creacion, dins los arts. Dins los arts, l'escultura, la pintura, la literatura, lo teatre, la musica e los arts picturals, lo cinèma, l'audiovisual, tot çò que fas. Aquò es important. E coma sèm lo descendent dins lo monde de la musica de Bach, per aver l'estructura armonica dins l'aurelha de Bach, dins la cultura occitana, avèm un eretatge tan grand, tan ric, que tot aquò s'escriu dins divèrsa causas, dins un fum, fòrça, fòrça causas. Voilà. E dins fòrça causas, perque aquel eritatge. E soi plan content de veire cada jorn un fum de creacion de musica, e fòrça musica diferenta. Es fòrça agradiu de veire tot aquò, e pensi que totas las musicas son benesidas, e tot aquò forma l'Occitània d'ara. E pensi que tots los artistas que fan de teatre, que son sus la bandièra occitana, es quicòm de fòrça, fòrça important, perque tot aquò deu èstre la musica e los arts, la man dins la man, perque aquò es l'Occitània d'ara. Plan. Qu'avem sus aqueste platèu personas de qui hèn ua musica, de qui an ua desmarcha musicau diferenta de la tua, Crestian. Era persona de Chab, tu que't coneishem dab Mauresca, dab Doctors de Trobar, dab un projècte hip-hop. Qué pensas deu punt de vista de Crestian, justament? Que't senteishi dubitatiu. Non, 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 siáu pas dubitatiu, siáu fatigat. Ah bon, qu'ès fatigat. Bon, non, va ben, va ben. Non, mais escota, non, siáu d'acòrdi. Enfin, aquí tanben i a un sujet per parlar d'orada e d'orada. Sabi pas la question de qu'es, fin finala, la question primièra, non, perque, bon, Chab que s'ei adromit, que lo cau díser. Non, perqué ua creacion en occitan? Perqué tu, Chab, quand hès un projècte de hip-hop, que hès la causida de hèr aquò en lenga occitana, qu'ei tot. Ben, ieu, çò que m'agradariá, seriá de parlar de creacion e de pas forçadament i pegar l'adjectiu occitan. Bon, la causa es que siam dins una emission occitana, alors si pausam la question. Explica justament aquera desmarcha. E ben, es que sovent, dins lei mèdias en generau, dins toti lei mèdias, sabi pas, de Radio France fins a Miègjorn Liure, en passant per La Setmana, es totjorn la mema question. Es per de qué fasètz de rap en occitan e pas coma fasètz de rap. De qu'es vòstre biais de faire de musica, coma empleguètz la lenga occitana. Aquò es interessant. Qu'ès lo sol a hèr hip-hop quasiment en occitan. Donc, me vòli dire qu'aquò, pausar la question. Assajam un pauc aquí, es belèu que, espèri qu'es pas un sofisme, assagi de cortcircuitar aquesta question, fin finala. Perque avèm respondut 30 000 còps en aquesta question e cresi qu'avèm jamai sachut i respondre. E enfin, l'idèia es que, sabi pas, es un pauc coma çò que disiá Aimar totara, quora diguèt qu'èra arribat aquí, enfin, que i aviá una cultura aquí, e bon, la, es tombat dessús. Bon, per ieu, vau parlar de mon istòria personala, es, bon, ai agut l'astre d'aguer un grand que parlava provençau au quotidian, qu'èra sa lenga mairala, coma se ditz, mais eu disiá: «Parli patois», e donc i aviá aquí un tresòr a l'ostau, e mon paire tanben, que forçadament lo parlava, que s'es interessat, e donc ai totjorn agut aquí una sorga, se vòs, de lenga a l'ostau, mai ieu ai pas agut l'astre de l'aprene au brèç, i siáu tornat mai tardier. E i a faugut un declic, e lo declic es estat la musica de Massilia Sound System, dei Fabulous Trobadors, o çò que disi a cada còp, es vertadièrament estat un declic. E pensi que per mai de gent, sovent i a un declic, alors, siegue per s'emparar d'una lenga, siegue per tornar s'emparar d'aquesta lenga. Aquí, donc, ieu es estat un declic musicau. E donc, forçadament, ai fach de musica en fasent de provençau, en fasent d'occitan, en tornant a la lenga, e far de musica es un camin, son de camins parallèls, se vòs. E justament, quin public que vòs tocar, justament, dab la tua musica, sense parlar d'occitan? E ieu es lo plaser, quoi. Fin finala, me siáu talament regalat, es estat un chale d'anar dins lei concèrts d'aquelei gropes, es estat un plaser, es estat, ai agut l'escasença de prene lo micro, perque lo micro èra duerbit, èra dubèrt, coma se ditz. Donc, ai vist de tipes completament calucs que fumavan espinèu en cantant dins la lenga de mon grand e que disián que Bob Marley cantava en patois. Es estat una mena de, enfin, aviáu enveja d'èstre coma eli. Voliáu èstre sus scèna amb eli, es tot, perque èra geniau. Me siáu dit, aquelei tipes son de gènis. E donc, ben, les ai seguits, e a mon biais, ai fach ma causa. Ai fach ma causa e me siáu mes a far un pauc de musica amb lei collègas, a la debuta amb un grop de rap que s'apelava Xenophile, perque en meme temps èra leis annadas 90, èra lei grandis annadas dau rap en França. Alors, a l'ora d'ara, bon, es un pauc passat, es verai que lo rap francés es un pauc tombat dins la trapèla folclorista, entre guillemets, un pauc coma l'occitan, fin finala. E donc, èra lei grandis annadas dau rap, e lo rap èra un mejan de s'emparar de la paraula, e vaquí, enfin, vòli pas m'emparar de la paraula. Non, non, que vam contunhar dab tu après, Chab, mais que volerí auer l'avís justament d'Aimat sus lo hèit de crear. Tu, qui vòs tocar deguens la, quand hès ua creacion, quinas personas e vòs tocar? Que vòs tocar occitanistas, que vòs tocar monde, sai pas, de la campanha, de la vila? On ei la tua desmarcha? E ben, ne parlavi totara amb Christian, i a, Cresi que fasèm pas mèfi de çò que fasèm, de còps que i a, e i a de causas que nos despassan un pauc. Pensi a la còla aquí que montam ambe tres collègas aquí dempuèi un desenat d'ans, que se ditz Aqueles, cantan de cançons lengadocianas que son de pichòtas cançons coma aquò, que semblan ren, qu'es pas que de pichòts residus de la cultura lengadociana, un pauc facila del dimenge. E puèi, fin finala, de cançon en cançon, e de dintrar dins la cançon e de s'emparar e de finalament viure l'identitat de la cançon, fas que siás coma un pauc un emetor-receptor, siás plus Matèu, Benezet e Aimat, siás tres cantaires que tornan prene de cançons que son estadas cantadas per de monde a taula, e tot d'un còp i a una pichòta cançon qu'auriá degut desaparéisser, qu'es pas desapareguda. E aquò es un mena de pichon miracle, per utilizar un mot risolièr. E trapi que justament aquí la creacion d'espaci, es pas de la creacion, es de recreacion, es de tornar inventar las causas que nos fan plaser, en fait. E aquelas cançons, de cançons de debut del sègle XX, de pichòtas cançons de, vaquí, de fèsta, coma per exemple la fèsta de Lissanca, per ne dire qu'una, que son de cançons que lo monde las aima sens ba saber. E donc, aquí, quand veses de monde en fàcia que tot d'un còp t'agachan coma aquò e que te dison: «Uau, mais de qué fases?» E que justament, per tornar a çò que disiás, se sentisson fièrs d'aquò, es que aquí as capitat de tornar donar als occitans sa fiertat e son plaser. Aquò es una de las dimensions, fau lèu, eh? L'autra dimension es la dimension de creacion, com ieu soi clarinetista, oboïsta, cantaire, e soi pas forçadament atissat sonque a reutilizar de repertòri. Donc, tanben de faire de creacion a partir de çò qu'avèm dins lo cap, dins lo rescontre amb d'autres musicians. E aquò es una autra part del trabalh qu'interprèti diferentament. Que volerí auer ua reaccion de Cristian per rapòrt ad aqueste public, au monde de qui vòs tocar, pr'amor qu'ès quauqu'un deguens la musica occitana en particular, qu'ès quasiment lo solet a auer avut un disc d'òr, qu'ac cau díser. Quin public tu e vòs tocar quand hès la tua musica, justament? Qui vòs anar cercar? Bah, per ieu, me pòsi pas jamai la question, eh. Fa de creacion, cada jorn, fa de creacion, perqué en occitan, perqué soi occitan, eh? Perque ieu pensi que avèm un eritatge, e recebre es donar, eh? E devèm aportar quicòm, e per aportar, dins aquela societat qu'es pas aisit, ara avèm una societat urbana, per aportar, devèm crear. E pensi que viure a Occitània, ara, es crear, cada jorn, crear quotidianament, es pas se pausar de questions, pas essajar d'intellectualizar la creacion, quand soi un artista, fa de creacion cada jorn, cada jorn. E après, es lo public que trapa. Ai recebut un disc d'òr, mas es pas ieu, soi per pas res. Es la cultura occitana que balha, me balha lo disc d'òr, e ieu lo balha a totis los que me mervalha, que soi plan sovent, sai pas cossí dire aquò, mas per ieu, quand vesi de monde que fa de creacion, coma vosautres dins la musica, o Claudi dins lo teatre, aquò, per ieu, es quicòm de meravilhós, quoi. E ben, justament, que vam escotar Doctors e Trobar, de qui an apitat i a quauques temps, que vam deishar, que't vam deishar cantar totun, praubòt. Doctors e Trobar, de qui an apitat un projècte hip-hop, lo prumèr album qu'ei disponible en vinil, aquò qu'ei rare, qu'amuisha la desmarcha drin underground d'aqueste grop, que i a quauques sòcis aquiu laguens de Mauresque Fracàs Dub, que deisham la plaça a Doctors e Trobar en dirècte deu D'ÒC Show, que'm panas lo micro, praubòt! Manca un micro, aquí. Es aquí, mec. Es aquí, mec. Me'n baci, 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 me'n baci, baci, me'n baci, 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 me'n. Yeah, Doctors e Trobar. Me'n baci, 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 me'n baci, baci, me'n baci, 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 me'n. Doctors e Trobar, trobador, doctor. Prenent lo relai de los de l'Edat Mejan. Cirurgian de la rima, quin que siá lo regim. Se donan lo mejan de pas jamai pagar la dima, disent tot francament, sense tombar lo bagui. Jòias, patiment, es coma aquò, mon amic, lo mestier de MC, de sicar a Biggie, sus lo son d'un sitar o d'una MPC, emb aicí dins la man un bòn chivalier d'ongan, liure coma la tartana virevolejant, balestier, aguinchant drech, sègle 21, lo sirventés es parier, lirical es la crosada amb una lenga locala, dins la mira un dardalh a tòca internacionala e ajustaire verbau, finamoraire cortés, ielo chabe drac per una operacion balèt. De flor de falon que tirèn lo fada, lo retorn dei doctors, doctor de trobar. Lo brèç de la sudor que fotèn lo falha, aquí lo retorn dei doctor de trobar. De flor de falon que tirèn lo fada, lo retorn dei doctors, doctor de trobar. Lo brèç de la sudor que fotèn lo falha, aquí lo retorn dei doctor de trobar. L'enfant maudit torna, rede coma l'unicòrn. Tèxte foèl escrit sus BlackBerry o iPhone, cowboy au microfòn, Blueberry o John Ford. Ai coma una fòrt que fly, expèrt coma Mister Akhenaton, un flow tafa, coma s'aviáu l'unifòrme professionau coma X-Men. Ai la mòrga Air Force One, mon stile plai. Ai rata-mare egiptològ. Si penson lei bastards que deriá aver un psicològ au licèu Chiramentes, mei lyrics en fons de classa. Ara siáu sus lo beat, sus lo reggae, la bassa, un rap de competicion. Un nivèl naut a chasque mission per lo divertiment. Ielo split sus lo picament, pique la pauma dei mans, un baile funk o G-funk, un stile que pega coma la sega o la skunk. Hardcore, G de magia blancha, abracadabra, au microfòn es Voldemort, si es mòrt, mec, Avada Kedavra. De flor de falon que tirèn lo fada, lo retorn dei doctors, doctor de trobar. Lo brèç de la sudor que fotèn lo falha, aquí lo retorn dei doctor de trobar. De flor de falon que tirèn lo fada, lo retorn dei doctors, doctor de trobar. Lo brèç de la sudor que fotèn lo falha, aquí lo retorn dei doctor de trobar. Doctor de trobar, D'ÒC Show, paparei. Lo retorn a Besièrs. Envia la chaucha, Selecta. Doctors de trobar en dirècte. Ah, que me hè plaser. Uau. Ò, que va la còlha. Super. Eh, que prengas la plaça de... Oh, ben, c'était aquiu, eh, escota. Eh. Qu'èm drin a la fin, que cambiam de... Que volerí auer ua reaccion d'Aimat e de Cristian per rapòrt a çò qu'auetz escotat. Doctors de trobar, Cristian, ua reaccion? Per ieu, siáu en vertadièra admiracion. Doctors de trobar pòrta naut la flama occitana. Òsca. Gramací. Òsca. Merci. Assajam de va faire. Aimat, ua reaccion, bon, que vos coneishetz, ah, ben, ieu me fa plaser que se seguit aquí dempuèi mai de 10 ans, e avèm festejat aquò bravament de còps. E ieu me pausi totjorn la meteissa question de cossí faire per faire passar aquesta lenga dins de tèxtes coma aquò, que son de tèxtes chanuts, que son de tèxtes bèls. E la question de la lenga, que cal parlar, cal faire virar la lenga, e per que de monde posquèsse apreciar aquela poesia, cal de monde que sachèsson escotar, entendre, parlar e que se regalèsson. E pensi que una de las batèstas de la creacion es justament de faire tirar lo plaser d'aquela lenga, de la parlar, de la comprendre e de l'utilizar dins son raionament, que siague lo raionament aquí banal del quotidian e son raionament cultural. E aquí es partit que... Çò qu'as dit totara per aqueles, e ton plaser, ton biais de te sentir aquí passar un folclòr. Fèm la mema causa, fin finala. E fasèm la mema causa. Fin finala. E li gents pensan qu'es diferent e qu'es clus. Clus, ouais. Clus. Enfin, non, enfin, fasèm la mema causa, la recèpta es la mema, aquí. Que siguèsses un MC, un rapeur, un DJ de reggae o un tipe que va cantar e metar cabreta, fin finala, siás la mema causa, siás un musician folcloric, dins la mesura que cantes ta realitat, fin finala. Justament, Camille, qu'ei important entà Doctors de trobar aquela nocion de folclòr a maugrat de hip-hop, non? Ben, es super important. Lo hip-hop es una musica folclorica, lo reggae es una musica folclorica. Lo fach de parlar patois, finalament, es una practica folclorica, bòrd que nòste folclòr, Massilia Sound System en tèsta, ben, an fach un disc que si sona Parla Patois, donc es naturau, fin finala. Justament, l'actualitat de Doctors de trobar, qu'ètz en trin de tornar tribalhar entà ua dusau session. Ouais, ouais, e justament de rendre la causa mai folclorica. Fin finala, si siam rendut compte que lo premier album es estat fòrça, non, mas es verai, lo premier album es estat fòrça escrit, son de bèus tèxtes, francament, avèm ben trabalhat quand même. Mais sus scèna, si fèm cagar a cantar lei trucs. Ouais, es un cap, ouais, cresi, francament, bah, Es un pauc tròp literari, aquí, de còps. Un jorn, Mossur T de Massilia a dit: es la milhora cava qu'es arribada a la musica occitana despuei Massilia Sound System. Alors, bessai que lo tipe es pas imparciau, mais vaquí. Non, après, oui, es estat escrit, es fòrça literari, dins la tradicion, finalament, dau rap francés, que siam estats breçats per lo rap francés. E puei, a un moment donat, si siam dit, ouais, mais es ben d'escriure, mais es ben tanben de far passar d'emocions sens necitament escriure coma un cabord, e sonque ti fa plasir, bòrd que quand fas de rap, quand fas de reggae, fas de musica avant tot, fas encara un còp de folclòr. Donc, avèm un pauc montat lo nivèu dei BPM e anam assajar de rendre la cava un pauc mai comerciala tanben. Justament, de qu'es la tua actualitat, Camilha? De qu'es la tua actualitat, qu'as sortit tanben un libe sus la legenda de la musica occitana a perpaus de Massilia Sound System, pòdes díser quauques mots, e après que serà l'ora de nos deishar. Dins la vida vertadièra, enfin, ai un mestièr que practiqui gaire, siáu jornalista. Un an fa, mi siáu trobat au caumatge, donc lo temps de m'ocupar per lo caumatge, ai dit, bon, ben, vau far un libre sus Massilia Sound System, amai d'aquò tomba ben, festejan sei 30 ans, e en plus d'aquò, ben, ieu m'agrada finalament de saupre lei cavas. Coma si fa qu'un tipe coma Mossur T siguèsse arribat de París per parlar patois emé Massilia Sound System? E ieu m'interessava de saupre coma lo grop èra naissut. Ah, ça, mon melhor VRP. Ah, voilà, lo libre. Aquí lo libre, aquí la Massilia Sound System. La façon de Marseille. Plan. Es edicion Le Mot et le Reste. Vaquí donc, e vaquí donc, tot simplament per saupre ieu ce qu'èra, tot a fait egoïstament, e tanben per lo transmetre, bòrd que quand siás jornalista, ton mestièr es de transmetre tanben. Donc vaquí. E puei, fin finala, es un bèu libre, hein, 30 ans en 400 paginas. Il a de fotòs, il a de testimoniatges, fin, bon, vaquí, es ben. Qu'ès valent, òme. Ah ouais, e aviáu quauque de fotre. Ah bon. E vaquí. Èra plan. Non, mais plan. Qu'ac cau díser. Eh oui. E donc, tots e trobar que vos atenem entà clauar aquera emission, donc que vos dèishi de tornar a cantar. Que ti fasèm lo present dau disc. Ah, merci. Justament, que jo que l'ai dejà, que soi coproductor. Ah, mai. E coma siam pas tot a fait l'enculats de nòste maire. Qu'aurí meritat mème ua petita dedicaça, mais bon, n'ei pas grèu. Qu'ei l'ora de nos deishar, que voi mercejar Aimat e que voi mercejar Cristian d'aver participat ad aqueste D'ÒC Show, un D'ÒC Show en dirècte de Besièrs, e que voi mercejar lo CIRDÒC entà d'aquera emission tau sué arcuelh, que nos arretrobaram, pas la setmana qui arriba, lo mes qui arriba, entà ua emission especiau de Nadau, que voi tanben mercejar tots los participants de qui son venguts a l'emission, mercejar l'equipa tecnica e los de qui nos aidan cada dia, que dèishi la paraula e la musica a Doctors de Trobar, mes en aténer, contunhatz de parlar la lenga. Portatz-ve plan, adiu! La cançon qu'arriba. Si fa una larguesa, larguesa es la generositat, lo partatgi. A prepaus de larguesa. Allez, una cançon de larguesa. Hop là. Larguesa per ÒCtele, alors. Larguesa per lo D'ÒC Show. Larguesa, doctors trobadors, larguesa, lo flow blues generós, larguesa, doctors trobadors, larguesa. Larguesa, doctors trobadors, larguesa, flow blues generós, larguesa, doctors trobadors, larguesa. Embugat de breakbeat, tre lo brèç, en quista de paratge, d'amor e de prètz. Avèm li valors que nos an transmés. I am Ventador, A Tribe Called Quest. Generós quand s'agís de serada, lo flow blues e la bassa ben crada. Sus lo son tant de rimas campadas, jamai pro, non, jamai non s'acaba. Fèm nòstra rota, sense règla, luènh de la sopa di ràdio rassèga. Primièr escote, lo tèxte te pèga, laissi la cobla per mon collèga. Dona-mi lo mic que fagui cremar lo beat, QYMPC o tanben sus vinil. Oui. De tèxtes n'avèm fòrça, de bònei vibraciens. Aquò per lo possible, que suivon qu'ai mon ben, coma o dièt emé lei dònas, reçaupi ce que doni, lèva la man pichon, lèva la man pichon, MC. Despuei lo temps que siam hip-hop, lo beat ven de París e travèrsa l'epòca, gi d'estrès, gi de vèx, gi d'engassa, gi la plaça, sas, avèm la recèpta per faire jumpar li mastras. Lo pinta s'aluca, lo ròm cola vèrsa. Definicion modèrna de larguesa, larguesa, doctors trobadors, larguesa, lo flow blues generós, larguesa, doctors trobadors, larguesa, flow blues generós, larguesa, larguesa, ÒCtele, larguesa, distribucion de CD, larguesa, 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 larguesa. Defòra lo gelós, escambe règle cobeitats. Talham lo pastisson, venètz aquí, dintratz. Setatz vos a la taula de chivaliers doctors, que vos anam ofrir en modèstia e senhadors. Notas de fin amor e la jòia dau trobar. Paratge la valor que nos a fach cantar. Qu'ensaja escambiar micro o punt de vista. Aquí ges de cono, pas cap de vida trista. T'abadalhan la pòrta dins una lenga d'estèta. Dins lo ghetto blaster de musica de States. Mesclaire de cultura sense ges de vergonha. Posant a la passa Nòva York o l'angonha. Tal un festín de carnaval en la comunidad, Apthapi grande pa festejar la unidad. Soy un preste con mucha creatividad, mi alza se viste de musicalidad, rica parrillada y ron sabroso. Música de regalo, ron sabroso. Por ti, familia, seré el mozo. Toma un traguito y baila sin reposo. Aquí con el mic toda la noche, fábrica de rap sin ningún soroche. En el monte, en el mar, en cualquier instante, prestigio del dar, del MC pasante. Larguesa, doctors trobadors. Larguesa. Lo flow blues generós. Larguesa. Doctors trobadors. Larguesa. Lo flow blues generós. Larguesa, Larguesa, ce soir au CIRDÒC. Larguesa. Avec ÒCtele. Allez, Larguesa. Aimament Papa Gahu. Yes, papa, le public derrière. Doctors de trobar avec la technique. Larguesa. Ceux qui sont derrière les écrans. Larguesa. Yes, doctors de trobar, Larguesa. Doctors de trobar. Doctors de trobar, yes, papa, qu'èra plan. De non pas desbrembar, ÒCtele, qu'èra en partenariat. Wow! Merci a Doctors de trobar, aqueth D'ÒC Show qu'èra en partenari dab las tres ràdios occitas, Ràdio Lengadòc, Ràdio Occitània e Ràdio País. Alors, la promocion qu'ei Doctors de trobar, après que i a Mauresca, e après que i a lo noste Camille Martel nacionau, entà lo celibat a la faiçon de Marsilha. Portatz-ve plan, bona soirada, potons, adiu. Yeah, like, you know, blues.